Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Şile, Ava, Yeniköy'e geldik. Değerli abimin sobası, şöminesi hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Allah razı olsun. Saat şu anda 10.30. Bu saatte sobamızı getirdi. Kendisi kurdu sobamızı. Kendisinden çok memnun kaldık. Çok değerli bir insan. Allah razı olsun. Hayrını görsün paranın da. Sonuna kadar helal hoş olsun. Buralara kadar zahmet ettiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kesene bereket. Sobacı Kerim İstanbul Sancaktepe Veysel Karani Mahallesi'nde cumartesi pazar günleri mağazamız açık. Herkesi Sobacı Kerim'e bekliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Sobacı Kerim'i takipte kalın. Allah'a emanet olun.